Dung indung kepala lindung. Wah, kurang manjur kalau kepala lindung. Kepala kereta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ya. Apa kabar? Ana kabar baik. Oh, kabar baik. Punya nama siapa? Ana punya nama Husain Rati Bakar. Husain Rati Bakar. Kepanjangannya? Bin. Bin? Bin Ahmadil Ghasil Awliya'i Al-Anamil Wahanil Ha-Ha. Panjang amat ada ha-hanya gitu. Oh, jadi dari mana tuan? Ana dari negeri Arab. Oh. Tapi ana lama di kebun kacang Tanah Abang. Ada ipar ana. Ana ada ipar ana di sana. Ada ipar ya? Sore dagang bahan ana, pagi dagang tulang. Oh. Berteman sama tukang daging ana. Sudah lama jadi tabib? Waduh, ana sudah lama jadi tabib. 35 tahun. 35 tahun jadi tabib? Jadi tabib. Umurnya sekarang berapa? 40 tahun. 5 tahun sudah jadi tabib. Ah. Hebat banget. 13 tahun ana sakit sendirian, nggak ada yang ngobati. Ya ini gini, Tuan, maaf, roti bakar ya, Tuan Husein. Ini Tuan putriku sakit, tolong bisa disembuhkan. Oh bisa, bisa, bisa. Bisa, maksudnya, bisa disembuhkan ya? Bisa. Tolong, tolong Tuan. Zem, bere, bere, zem, teko ajaib. Ente sudah ada perubahan. Ana kegeser. Ya. Sini, ente ikuti ana. Takut ana nanti ada angin ente nggak tahu. Tokot. Takut, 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 takut. Oh, takut. Ente takut sama ana. Ana orangnya lembut. Ana kalau nafsu merem. Ya, tolong disembuhkan, tolong disembuhkan. Ente jangan senyum sama ana. Ada rasa. Ana pegang ada rasa. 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 Rasa bobok. Ente ana kasih jampe-jampe. Ente ikutin. Tarik nafas. Ah, ente bagus kalau punya asma. Hidung ente sampai kembang kemis. Bogondo. Apa? Golok. Enggak, kalau mau sembuh ikutin aja. Ikutin, ikutin. Ikutin aja. Soalnya banyak tabib yang kayak dia. Ikutin aja. Yang lain sih nggak ngikutin, lu aja ngikutin. Oto-oto jatuh. Oto-oto. Oto-oto jatuh. Oto-oto jatuh. Oh. Oh. Ente, ana lebih seneng ente yang lihat monyong aja. Ente nggak perlu keluar vokal ya. Zem bere bere zem. Ngomong. Nggak usah pipis. Tolong, tolong sembuhkan. Mengecewakan tabib ente pingsan. Udah coba sok kalau. Ah. Ente ikutin mantra ana. Ini mantra ana pungut dari Irak. Oh. Waktu Saddam Hussein sempat mampir di rumah ana. Jadi harus ikutin mungkin. Oh, iya. Ente background belakang. Ya boleh, boleh. Supaya sembuh ya. Ya. Ya, maaf. Ah, sini. Ah, Ya. cukup di situ. Ya. Jangan ngeces. Dong indung, Dong endong. dung indung. Dong endong. Indung jangan ondong kusher. Dung indung jangan dong ondong. Kusher ente bodong. Belum sembuh. Dung indung. Ente ikutin. Kemana? Saya nggak punya duit, ongkosnya mana? Mana? Apa yang bayarin kalau saya Putri sini. Putri, Putri duduk sini Putri. Ya, Putri. Kalau saya ngikut yang ngongkosin siapa? Jauh nggak? Saya suka mabokan sih. Ente ikutin ana ngobat. Ikutin. Boleh. Mau-mauan ente begitu kan. Lagi. Daya tekannya bagus. Dong indung kepala lindung. Wah, kurang manjur kalau kepala lindung. Kepala kereta. Kepala lindung kecil, kepala kereta manjur. Kamu jangan dibahas. Ini memang Oh, mantra. mantra. Tapi anak baca Pak Manjur tidak? Dung indung kepala kereta. Nah. Kasihan masinisnya. Kenapa sih? Kasihan masinis nanti minta dipangku sama ana. Dung indung. Dong-ondong dia pasti. Dung indung. Dong ondong. Kepala lindung. Kepala londong. Kepala masih di dalamnya. Emang ini harus disembuhin. Lu jangan ketawa melulu, gue cocok pakai ini. Sembuhin. Dung indung. Dong ondong. Ah, susah juga. Panjang-panjang mungkin bisa sembuh. Anda yakin sembuh kalau ini sama itu nempel? Maksudnya nyanyiannya? Ah, Oh, nyanyiannya. bibir Anda maksudnya nempel. Oh, nempel kemana? Ke tembok. Anda ngeles. Eh, Mungkin bisa sembuh sekali lagi, mungkin bisa sembuh. Anda yakin ente bisa sembuh? Namanya siapa? Namanya Putri Ane. Putri Ana. Ana, oh iya, Ana pendek, Ana anjang. Ana. Ana. Solo nyoro tobabnya Solo negolo. Taulah, taulah. Ngomong apa solo-solo. Ayo, ayo. Dong, dong, indung. Ndung. Dung, ikut mungkin bisa sembuh, kelihatan dari mimiknya. Ya, Dung, indung, coba. Dung, indung. Kepala bapak lu. Indung, lindung, bisa sembuh, bisa mungkin. Dung, indung. Kalau niatnya bagus, pasti sembuh nih. Pasti sembuh. Ya, ayo, Dung, indung. Dung, indung, coba. Dung, indung. Dung. Dung, indung. Ya. Indung. Terus, ya bisa. Dong, lindung. Iya. Kepala We love you, baby. sembuh. Berarti sembuh. Dung, indung. Kepala. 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 La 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 la. Li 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 li. Ah, ente festival qasidah ente menang. Itu bisa. Sembuh. Berarti sembuh. Baginda. Sesuai dengan janji kita, anak kita sudah sembuh. Ah. Pengawal. Ini kan pengumuman siapa yang dapat menyembuhkan jadi suaminya. Silakan. Ana nggak mau, ana nggak mau. Ana nolak. Lah, Kenapa? Jadi istri ana, ana nggak sanggup. Nggak sanggup ana, kosmetiknya mahal. gimana Baginda? Waduh. Dia nolak. Menurut Oko ruponyo. Alah. Dia. Somboh mungkin ya. Pokoknya modo-modohon. Saya nggak mau ngawinin dia loh. Saya juga nggak mau ngobatin. Ana nggak mau ngobatin. Tolong.